Jerry bhí abran thug Uachtarán na hÉireann Máire Mhic Ghiolla Íosa Cuairt ar Choláiste Feirste le ceiliúradh a dhéanamh ar ghaithid bliain den Ghaelscolaíocht ó thuaidh, agus le hionad nua tacaíochta don ólam a oscailt in san scoil. Seo tuairisc ar an lá mór. Well, tá muid fannacht in is ar Uachtarán na hÉireann Máire Mhic Ghiolla Íosa teacht chun na scoile, agus an ionad tacaíochta don fhoghlaim a oscailt go hoifigiúil. Agus ag an am chéine, si go ceiliúradh a dhéanamh ar ghaithid bliain den Ghaelscolaíocht a mBéal Feirste agus ins na séchlandaí. Bei neart íana an seo na hagriíochtaí Gaeilge a mBéal Feirste agus ar fud na tíre nar riire. Cumáile sin bei daltaí bonscoile ó na scolanna ar fad sa túisceart. Agus fásta bei pobl bhuair seoid. Na daoine a chuir tús leis an chiad bonscoil, nídéag 7 héan. Agus a thug a bhairtí le Gaeilge a pobl Gaeltachta arbach a mBéal Feirste na blianta fadó hen. It was ócad mhór ní amháin donna páirtí a tas a scoil seo agus donna páirtí na bonscoilna a fása de pobl na Gaeilge an seo mBéal Feirste a bhí strafalseir ar fáin na blianta le scoilna a chur fáil agus le saol Gaelach a bheith acu seo sa cheathair. Couple bliain ó hen bhí fís ag forann agus ag gábhnúir na scoile go raibh tacaíocht sa bhreiste dhíth ar chuidmhór den na daltaí ar Choláiste Feirste. Mar sin de bhí sé rin sin acu ina tacaíochta an bhainú ar an scoil. Agus tíir siad ar an aireann daoine a aimsiú leis an ionad sin a rialaí. So tá mé híon ag cuairú na héite agus tá beirt muintear an seo ag teagas Gaeilge agus máta agus muintear an seo go part-aimseartha ag teagas go bhar le chomhaid. Tá luchar orm a bheithan seo, bheitthráis am cethir gugais le bhar an ócád ionach speisialta agus tábhachta seo. Go deimhin cumáil le hoscailt na haise áile seo aniu, tá muid ag ceiliúradh fásta ja scór bliain den Ghaelscolaíocht sa túisceart. Ní misteadú ar an ócáid seo, ahan de speisialta a thuirt de phobal mhuair seoga a bhunaí Gaeltacht sa chathair seo ag Jerry na seascadaí agus ó hin, well hanig rá agus ráise ar an Ghaelscolaíocht ó thuaidh. Tá lá seo go hintach, tá scoil seo go hintach. Tá nanscoil agus choláiste hÉireann ar fud an Uachtarán agus go háirithe túisceart na hÉireann. Tá an ionad seo an táhachtach agus tá an feirgneamh agus an scoil seo go hintach. Buchas le dia thuaidh an lá sin ionach. Bhí scafte olmhór an seo, bhí cuairteoirí, daltaí bonscoile ar naltaí héan bhí siad ar fád ar rós agus bhain gach duine solt agus tarbh as an lá.